Rau peb txhua tus kuv los tham Vajtswv txoj lus cawm tib neeg txoj sia coj los qhia rau peb ua ke dua. Mathais tshooj 13 nqe 44 hais tias, qhov uas Vajtswv los kav neeg lub siab pem ib yam li ib lub hub nyiaj uas faus cia rau hauv ib daim teb. Muaj ib tug tshav teb nws mus pom, nws txawm muab av npog zoo zoo cia. Nws zoo siab kawg li, nws rov qab mus muab nws lub cuab tam muag tib si thiab nqa cov nyiaj ntawd mus yuav thaj teb ntawd. Thiab peb nyeem mus ntxiv, thiab qhov Vajtswv los kav neeg lub siab pem ib yam li ib tug txiv neej uas mus nrhiav qia qwj. Thaum nws mus nrhiav pom ib lub qia qwj uas muaj nqi dua huv tej huv tib si, nws txawm rov qab muab nws lub cuab tam muag tag nrho nqa cov nyiaj mus yuav lub qia qwj ntawd. Qhov uas Vajtswv los kav tau koj lub siab, qhov uas koj yuav tau mus nrog Vajtswv nyob rau Vajtswv lub teb chaws, koj yuav zoo li ib tug tib neeg uas nrhiav lub qia qwj, nrhiav kom tau lub qia qwj uas muaj nqi ntawd, thiab koj yog ib tug tib neeg uas mus nrhiav kom tau hub nyiaj uas muaj nqi ntawd. Rau qhov txoj kev uas yuav nrhiav lub qia qwj, txoj kev uas yuav nrhiav hub nyiaj ntawd koj yeej paub lawm. Koj los ntseeg Tswv Yexus koj yeej paub lawm hais tias Tswv Yexus yog txoj kev hab yog qhov tseeb yuav mus nrhiav hub nyiaj ntawd. Tab sis koj yuav yog ib tug uas mus tau Vajtswv lub teb chaws lossis yog ib tug uas Vajtswv los kav tau koj lub siab, koj yog ib tug uas mus tau rau Vajtswv teb chaws, koj yuav tsum yog ib tug tib neeg uas nrhiav, mob siab tsaus ntseeg, mob siab tsaus nrhiav kom ntsib lub qia qwj thiab kom ntsib hub nyiaj. Tsis yog niaj hnub tam sim no es koj ntsib es koj tsis ua, tiam sis koj niaj hnub ua, koj yuav tsum nrhiav kom ntsib hub nyiaj, ntsib lub qia qwj ntawd. Ntawd txhais tau tias txoj sia ntiv dlhawv mus ib txhis nyob rau saum lub ntuj ceeb tsheej xwb. Txawm yog kwv tij tsis ntseeg los koj ntseeg koj, kwv tij tsis nrhiav los koj nrhiav koj, koj nrhiav kom koj ntsib hub nyiaj, koj nrhiav kom koj ntsib lub qia qwj uas muaj nqi ntawd yog lub ntuj ceeb tsheej, yog txoj sia ntiv dlhawv mus ib txhis ntawm peb tus Tswv Yexus. Txawm yog tej niam tej txiv tsis caum koj los koj mus koj, txawm yog tej kwv tej tij tsis mus los koj mus koj, txawm yog tej kwv tij tsis ntseeg los koj ntseeg koj. Koj paub ntsoov hais tias Tswv Yexus yog txoj kev thiab yog qhov tseeb, tsis muaj leej twg yuav mus cuag tau Leej Txiv, tsuas yog mus ntawm tus Tswv Yexus mus xwb. Yog li ntawd tej niam tej txiv tej kwv tej tij tej nkauj tej muam lawv tsis mus los koj mus koj, es koj mus koj, koj txhob tos lawv, lawv cawm tsis tau koj txoj sia. Yog koj paub hais tias yuav muaj ib tug cawm koj txoj sia, ces koj twb paub txoj kev lawm, koj yuav tsum niaj hnub nrhiav kom ntsib lub qia qwj, niaj hnub nrhiav kom ntsib lub hub nyiaj ntawd. Ib tug yuav mus rau Vajtswv lub teb chaws yuav tsum yog ib tug tib neeg uas zoo yam li uas nws niaj hnub nrhiav kom ntsib lub qia qwj ntawd, niaj hnub nrhiav kom ntsib txoj sia. Yog nws twb los paub txoj kev paub txoj sia lawm, nws yuav tsum noj hnub ua nws lub neej kom phim qhov uas nws niaj hnub nrhiav ntawd. Vajtswv txoj lus no piv txwv zoo kawg nkaus li qhov uas muaj ib lub qia qwj nyob rau hauv nws lub siab mas nws zoo siab tshaj plaws li, nws muab nws lub cuab tam txhua tsav txhua yam muag, nws yeej tsis khuv xim txhua tsav txhua yam uas nws muaj. Yog muaj ib hub nyiaj nyob rau hauv nws lub siab, muaj tus Tswv Yexus, muaj lub ntuj ceeb tsheej nyob rau hauv nws lub siab lawm, nws yeej zoo siab tshaj plaws. Txhua yam ntiaj teb no yuav piv tsis tau nws txoj kev zoo siab. Txhua yam uas nws muaj nws yeej tsis khuv xim, nws yeej muab ua Vajtswv tes hauj lwm thiab muab xa txoj moo zoo yuav qhia txog lub noob cia sia rau tib neeg txhua tus. Yog muaj lub noob cia sia nyob rau hauv koj, muaj tus Tswv Yexus nyob hauv koj, muaj lub ntuj ceeb tsheej ua koj cia siab ntsoov lawm, koj yuav tsis khuv xim ib yam dab tsi nyob hauv lub ntiaj teb no. Koj yeej paub lawm hais tias hauv lub ntiaj teb no yeej yuav puas tsuaj, yeej yuav ploj mus. Niaj hnub tshwm sim muaj kev sib ntaus sib tua, muaj kab mob kev nkeeg, muaj ntau tsav ntau yam tshwm sim tuaj, koj tsis tu siab los? Txawm yog kuv los kuv yeej tu siab kawg nkaus li qhov uas lub neej nyuaj siab, lub neej raug txoj kev tsim txom, raug txoj kev luag cem luag hais luag thuam ntau tsav ntau yam, nyuaj siab kawg nkaus. Tiam sis yog muaj lub hub nyiaj nyob rau hauv koj lub siab, muaj lub ntuj ceeb tsheej nyob rau koj lub siab, koj yeej yuav qhia txoj moo zoo rau lawv thiab koj yeej yuav qhia kom lawv paub txoj kev mus rau lub ntuj ceeb tsheej thiab kom lawv muaj hub nyiaj, kom lawv muaj txoj sia nyob rau lawv tus kheej, es lawv thiaj tsis plam txoj kev cia siab. Peb ua neej nyob tsis yog tas rau lub cev nqaij daim tawv no xwb, peb tseem tshuav ib lub neej kws peb tus ntsuj plig yuav tau mus nrog Vajtswv nyob. Yog li ntawd peb yuav tsum cia siab. Txawm sawv daws lawv tsis mus los koj rau siab mus. Kev mus ntuj ceeb tsheej yog nyias mus nyias xwb, tsis yog lwm tus mus tau yus. Yog nyias mus nyias, ib leeg tsis muaj cai yuam ib leeg, ib leeg pab tsis tau ib leeg, ib leeg pub tsis tau txoj sia rau ib leeg. Tiam sis yog nyias mus nyias xwb, kev ntseeg yog nyias nrhiav nyias tus Tswv Yexus xwb, nyias nrhiav nyias txoj kev xwb. Es txhob qaug zog, Vajtswv txoj lus hais tias yus yuav tsum zoo yam li ib tug tub hluas uas niaj hnub nrhiav qia qwj kom ntsib lub qia qwj. Yog koj twb ntsib lawm rau rau siab, tus kws yuav tau mus Vajtswv lub teb chaws yuav tsum yog tus uas nrhiav yam kws muaj nqis tshaj plaws. uas yog txoj sia lawm xwb. Nyob zoo, tham li no rau peb xwb.